ra·chaka, support ka·a maina, bia ma·sia Sikhrang da·alo re·baeming, da·alo citizenship-ko man·gijagiparang donga. Aro iana India sorkari ia CAA bill-on line-ko bisongde saljokne. Tarikko bisongde donjok. Ia tarikna skang ibagiparang. Uni ortode 2014 December-na skang je manderangan India-ona re·bachim aro je manderangan ia citizenship-na apply ka·achim, ia manderangsan ia citizenship-ko man·aigen. Aro iarangba Hindu, Christian-ba dongane. Christian-rangba, Hindu, Christian, nang·ni Sikh, Buddhist. Da·ode saoba Bangladesh-oni knalo, aya, ia Citizen Amendment, ia Citizen Bill-o, Citizenship Act-o, angaba India-ni citizenship-ko ra·na sikenga ine da·alo apply ka·ode man·genma? Man·jawajok. Bon, 2014-on matchotjok. Acha, 2014-na skang da·alo Meghalaya-o baita sak donga, iana apply ka·gipa? RTI file ka·e. Saksaba dongja. Zero. Maina ia partition-ni somoio aro uani somoio an·chingode dingtang dingtang rule-rang, niamrang dongani gimin ua somoio darangba Bangladesh-oni re·baeming citizenship-na apply ka·gipa dongja. CAA-ni basis-ode citizenship-o amendment-o apply ka·gipa Meghalaya-o saksa mandeba dongja. Uni ortode CAA-nade an·ching maming gitaba an·ching kenchakna nangja. Iachide maming an·chingo effect ong·jawa. Number one point. Number one point. Ne, uni gimin ia opposition-ni aganade tol·asa. Bisongde da·alo iako manderangko jajatenga. Knalde Bangladesh-ni manderang gimikan re·bagnok. Ong·ja. Iano ia niamode clearly sea 2014-na skang apply ka·giparang. Acha, ia ong·jok. First point. Second point inora. Ia dakgipa issue-na manderangde bilongen jajajokmo. Manderangde issue-ko ma·sijaha. Maiok, maiok ong·jawa. Namen jajaengeming angna phone ka·giparang bang·jok. Phone ka·eming, MNF ong·ja maina, Mizo National Front, Zoramthanga ji, MNF ong·ja maina, NPF ong·ja maina, Naga People's Front, Mr. Zeliang, nang·ni Sikkim Democratic Front-ni leader-rang, nang·ni AASU-ni leader-rang, nang·ni AGP-ni leader-rang, sana phone ka·ata, NPP-ni padot Conrad Sangmana phone ka·ata. Sir, iakode na·a center baksa agangrike, je dakeba North East ming, an·chingni ia maichim, Sixth Schedule area-kode exempt ka·a. Thik hai, aba, no problem. Anga meeting call ka·jok. Gimikko okamaha. Chanchijok. BJP-ni phone ka·jok na BJP-ni manderang. BJP-ni member-rang phone ka·eming aganjok. Conrad, ia meeting-ko ong·atna man·jawa. Cancel ka·bo. Uno anga maiko aganchaka. An·chingni party-ni principle-o pangchake anga BJP-ni manderang ua somoi aganjok. Anga man·jawa, sir. Cancel ka·na man·jawa. Anga coalition-o na·simang baksa support ka·naba donga. Indiba angni jatni issue-na, an·chingni tribal-rangni issue-na, angade jrip dongna man·jawa. Uni gimin angade meeting-ko call ka·gen, aro meeting ka·ani ja·mano chinga nang·ko gronggen, aro chingni miksonganiko chinga nang·na agane on·gen. Meeting ka·eming, resolution tarieming, re·angjok Delhi-chi. Jensalo chinga gimikko explain ka·aha, Home Minister-na. Biaba chingni aganako ra·chakaha. De ong·aigen dakode. Sixth Schedule area-ko exempt ka·aibojok. ILP donggipa area-ko exempt ka·aibojok. Indake, ia NPP party-ni aro NPP party-ni dilgiparangni da·alo krengani a·sel, ideology-o base ka·e kam ka·ani a·sel, tribal-rangna chel·chakna miksongani a·sel da·alo CAA-ko Meghalaya-oniko Garo Hills ba Sixth Schedule area-niko exempt ka·engaha. Da·alo manderang bang·en sing·a, indiba an·chingni municipal area mai ong·gen? Are municipal area-ba Sixth Schedule area-on Garo Hills-ode. Indakesa an·ching election ong·atna man·jaengaba. Turaba Tura gimikan Sixth Schedule area. Williamnagar-ba Sixth Schedule area. Resu-ba Sixth Schedule area, municipal-de an·chingde municipal fund-rangko man·na ka·donge an·chingde municipal board-rangko tariachim. Center-de election ong·atjaode tangka paisa on·jawa ine baita bilsina bisong aganengaha. Election ong·atna an·chingde man·dikenga, maina Sixth Schedule area. Unigimin gimikan tol·asa. Maming an·chingo jajrengani dongja. Aro ua somoio ia CAA-ko pass ka·ani somoio center baksa agangrikna aro Meghalaya-ko exempt ka·na Congress party-oni saksaba mamingkoba ku·chakba aganjani. Na·simang niabo internet-o. Agangipade party ge·sasan NPP party. Aro NPP party-ni ideology based politics-o chingni North East-ni ideology, tribal-ni ideology, chingni minority-ni ideology-ko pangchake, chinga issue-ko take up ka·eming Meghalaya-ko exempt ka·e on·a. Ian chingni politics.